Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ni njala mdziko muno. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndi owononga miyoyo ya anthu. Zokonzekera zonse zokhudza mwambo wa Zokonda Amayi Macheza umene uchitike lero madzulo ku BICC mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Munkhani yathu yoyamba, boma lalonjeza kuti lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Padakali pano boma layamikira makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah watsimikiza izi pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Kavitowe m'boma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ntchito yogawa chimanga ndi ndalama kwa manja amene akhudzidwa ndi njala ku chigawo chakumpoto. Ndi ndi ripoti la Chisomo Manda. Ndondomeko yogawa chimanga komanso ndalama kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno ikudza kutsatira ripoti la komiti yomwe imaoneka mavuto omwe anthu akumana nawo yotchedwa MVAC, lomwe likuonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe ali ndi vuto la njala mdziko muno. Ndiye poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi mchigawo chakumpoto, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah adayamba ndi kuthokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kolamula kuti nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DODMA tsopano ikhale pasi pa ofesi yawo. Iwo adachenjezanso makonsolo kuti pa ndondomeko yogawa chimanga ndi ndalamayi asalowetsepo chinyengo pomangolembana pachibale kapena kudziwana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo adati anthu aulumali, achikulire, manja ana okhaokha ndi magulu ena ovutika ndi omwe akhale oyamba kupindula ndi ndondomekoyi. Mongoongolerako pali mawanja ena amene ali ana okhaokha, paliso anthu okalamba mujataonera, anthu aulumali, komanso pali alubino amene chifukwa mmene alili satha kuti agwire ntchito nthawi yayitali. Ndiye onsewa adzifikirikidwa opanda kukondera, osanena kuti anene kuti awa ndi abale anga, awa ndadana nawo, koma afikire aliyense, chifukwa ichi ndi chimene a president athu a dziko lino akufuna. Ndipo anthu omwe alandira thandizolo m'boma la Mzimba athokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka mtima wake waulera khungwa. Ya isatile wakuwonga kwa president kwithu Peter Mutharika, chifukwa tina njala mmizi umu kwensono watu ovwira tila kuonga shomeni tikadandaulanga tafuma kutaina masuzgo kwensono tilenge makola chifukwa cha president withu ye shomeni. Masuku yakawaya nandi kwemono pano antipusako pa masuku ane mnyumba mwani nati nguonga shomeni wapitirire wangarekanga sha chingoma chinivwirenge kwa njala na munilili na njala na chira nilienge mwakukondwa nadandaulanga pa njala sono na mnapokera vingoma vanuvira chomene nkuonga njala nayo yamara. Oyimira bungwe lona za chakudya pa dziko lonse lapansi kuno ku Malawi a Yung John Lim adati kuti njala ithe pakufunika nthambi zosiyanasiyana kuti zigwirane manja ndi kupeza mayankho amomwe dziko lino lingagonjetsere vuto la njala. Iwo adatinso bungwe lawo ligawa chakudya kwa anthu 1.9 miliyoni mdziko muno. Mmawu ake inkosi ya makhosi mbelo yachisanu idapempha omwe apindule ndi ndondomekoyi kuti asagulitse chimanga chomwe alandirecho. Uthenga waukulu ndiona kuti mavenda zinthu ngati izi zikamachitika choncho amatengerapo gawo loti azawagule anthu aja mochipa kuzawagulitsanso modula. So kwaukulu tinapemphanso ku ofesi ya kudzera ku ofesi kwa vice president kuti akatipemphere kwa president kuti ayikepo chikhwimiso chachikulu kwambiri chonena kuti anthu amene wasapeze mpata onena kuti awagule anthu aja ndi cholinga chonena kuti program imene isakwanirisike masomphenya ake. Anthu oposa 4 million ndi omwe alandire chimanga ena ndalama mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Padakali pano boma layamikira thandizo limene mabungwe komanso kampani akupereka ku ndondomeko yothana ndi vuto lakusowa kwa chakudya chaka chino mpakana kumayambiriro a chaka chamawa. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imalandira thandizo la ndalama zokwana 200 million kwacha kuchokera ku banki ya Standard. Mwayi Mtumodzi wadza ndi zambiri. Malingana ndi nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka, chaka chino chokha anthu oposa 4 million akumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya mdziko muno, zomwe zinachititsa boma kuti lipereke pempho kuti mdziko muno muli vuto la zakudya pa 25 October 2025. Iwo ati chikonzero cha boma chinatchula maboma 28 komanso mizinda inayi ya mdziko muno, ndipo zikufunika 209.4 billion Malawi kwacha kuti anthu alandire thandizo la chakudya komanso ndalama kuti apulumuke. Amwanamveka ati ngakhale kuti boma layambapo kale kupereka thandizo maboma ena, boma palokha silingakwanitse, chifukwa chakayamika Standard Bank kamba kathandizoli. Mfeni mawu athu angati boma komanso ngati Minister of Finance ndokuthokoza bank ya Standard kupyolera kwa Mrs Charity Mo amene atipasa cheki cha 200 million leroli. Ndipezepo mwayi kuthokoza board, management komanso staff ya Standard Bank chifukwa chotithandiza, chifukwa ndalama imene itithandiza kuti tikagule chakudya komanso tichepese njala kwa anthu Amalawi anzathu amene akuvutika kunjaku. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Standard, Charity Muwowo, ati thandizoli ndi chitsimikizo kuti banki ndi yodzipereka kuti anthu mdziko muno adzikhala ndi chakudya chokwanira. Titamva kuti a president athu alengeza kuti Malawi kuno kuli njala ma district ambiri, actually akwanano 28, tinachiona kuti nchoyenerera kuti panopa tipereke ndalama zomwe zithandizire kugula chakudya chomwe chikaperekedwe m'makomo osiyanasiyana amene akhudzidwa. Ndechichi ndi chongochitika panopa, komanso ngati banki timapanga partner ndi boma kuthandizira kuti agriculture kapena ulimi ukhale wochotsa Malawi mu umphawi komanso kuthetsa njala. Thandizo liladza pomwe kampani komanso mabungwe osiyanasiyana akuthandiza boma, zomwe zionetsa chikhulupiriro chawo kwa utsogoleri komanso mfundo za Profesa Arthur Peter Mutharika pachuma komanso kuthandiza anthu. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Unduna unaona zachilengedwe, mphamvu komanso migodi watsindika kufunika kuti dziko lino lidzitenga nawo mbali pa misonkhano yokhudza kusintha kwa nyengo imene mayiko osiyanasiyana amakhala nayo, kuphatikizapo wa COP30 umene kuchitikira mdziko la Brazil. Undunawo wati ndikofunika kuti dziko lino lichilimike pa nkhani za kusintha kwa nyengo kamba kakuti ndi limodzi mwa mayiko amene akukhudzidwa kwambiri ndi vutoli. Zambiri mulipoti ili limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mkulu woyendetsa ntchito zachilengedwe mu undunawo, Atawonga Mbale Luka, yemwe akutenga nawo mbali pa msonkhanowu, ati misonkhano yokambirana zakusintha kwa nyengoyi imapereka danga ku mayiko kukambirana ndondomeko zofunikira pothana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Aluka ati ali ndi malingaliro opeza thandizo la chuma kuchokera ku mayiko omwe analonjeza dziko lino. Ife ngati Amalawi tili nawo ku msonkhano unowo umene ukukambirana zakusintha kwa nyengo. Monga mukudziwa, ife ngati Malawi timavutika kwambiri chifukwa cha ngozi olo chiopsezo chimene chimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Nde kunoko nkhani yayikulu ndiyokuti tipange bwanji kuti titetezedwe kuchokera ku chiopsezo imene imabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Chiopsezo zimene zikamabwera zimabwera ndi zinthu zosakhala bwino. Tikudziwa Cyclone Freddy imene analili, anawononga mabridge, masukulu, manyumba, zinthu zambiri zinawonongeka. Thumba, pali thumba limene linakhazikitsidwa kuti mayiko azitha kupanga kupezako chithandizo, ndalama zoti apange recover kuchokera ku ziopsezo kapena ngozi zimene zibwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Tunena kuti asayikenso njira zovuta zoti ife tikapezere ndalamazo, zikhale ndithu zinthu njira zophweka kuti ifeyo ngati zatigwera tikapereka request mwasangasanga atipase ndalamazo, chifukwa mukudziwa chaka ndi chaka zimene zizi zikumapitirira. Nde ngati tikupempha lero azatipasa after 4 years, chaka chamawaso kuliso ngozi ina, choncho zikhala zosatithandiza. Nde Ndi zimene tikupanga, tikufunisisa kuti zichitike. Msonkhano wa COP30 unayamba pa 10 Novemba ndipo udzatha pa 21 Novemba. Nthumwi zochokera ku maiko osiyanasiyana zikuyembekezeka kukambirana njira zochepetsera mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo, kupeza njira zothandizira maiko omwe akhuzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo, mwa zina. Dziko la Japan lasaina mgwirizano ndi bungwe la Sustainable Cape Maclear mboma la Mangochi, umene mwazina ndikulimbikitsa ntchito za ukhondo. Kudzera mu mgwirizanowu, ofesi ya kazembe wa dziko la Japan ipereka galimoto 2 zothandizira kuchotsa zinyalala ku madera ozungulira Cape Maclear. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi ilimbikitsa ukhondo mderali. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pamwambo osayinira thandizoli, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, apempha bungwe la Sustainable Cape Maclear, anthu akuderali komanso adindo osiyanasiyana kuti agwirane manja pofuna kuti ntchito yolimbikitsa kusunga ukhondo komanso kuteteza chilengedwe ikhale yopambana mderali. Malingana ndi kazembeyu, ntchitoyi ndi yofunika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti ndondomeko zosamalira za chilengedwe ndi zokhazikika, makanso kuti miyoyo ya anthu okhala mozungulira dera la Cape Maclear ikhale yotetezeka. Ndipo mmawu ake, mkulu wotsogolera ntchito za bungwe la Sustainable Cape Maclear, John Banana Matewere, ati kupatula ntchito yonyamula ndi kukonzanso zinyalala, galimotozo zithandizanso kusintha kachitidwe ka zinthu pa ntchito yosamalira chilengedwe, ponena kuti kutola ndi kutaya zinyalala pogwiritsa ntchito manja kuchepa pamene tsopano adzigwiritsa ntchito galimotozo. Mukudziwa bwino kuti alendo kuti afike kumalo amafuna deralo likhale lokongola komanso losamalidwa kwambiri. Ndi ife ngati Sustainable Cape Maclear, ntchito yathu ndionetsetsa kuti Cape Maclear ndiyosamalidwa, ndiyokongola, mulibe zinyalala, sizipezeka pena paliponse. Ndi chithandizo zimene chithandizira kunyamula zinyalala zimenezi kupititsanso malo oyenerawo. Bungwe la Sustainable Cape Maclear ndi bungwe lomwe lili mdera la Cape Maclear mboma la Mangochi, lomwe ntchito yake ndikufuna kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu mderalo. Mwazina, ntchito zake zikutsamira kwambiri mu ulimi wa mthirira, kulimbikitsa ntchito zosamala ukhondo potola ndi kusunga zinyalala komanso kusamalira zachilengedwe. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndiwononga miyoyo ya anthu. Kafukufukuyi lachita ndi bungwe la Center for Social Research, imene akufotokoza za matenda amene anthu akumadwala koma osachira kamba ka mankhwala amene akumadya kudzera ku nyama ya nkhuku. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku unduna wa zaumoyo, Atamala Sitima, atigwiritsa ntchito mankhwala molakwa, kuphatikizapo antibiotics kulimi wa nkhuku, kupereka chiopsezo kwa alimi komanso kwa anthu. Choncho apempha kuti alimi adzigwiritsa ntchito mankhwalawa moyenerera. Iwo ati alimi akuyenera nthawi zonse apewe kugwiritsa ntchito ma antibiotics, zomwe anati zikupereka chiopsezo kwambiri ku miyoyo ya anthu. Kafukufuku ameneyo akusonyeza kuti mulimi wa nkhuku akugwiritsa ntchito kwambiri mankhwala, and mapezeka kuti anthu akadya nkhuku zija, mankhwala aja kumapangisa kuti akalandira chithandizo, anthu akadwala asamachire. Kuwalangiza alimi a nkhuku kuti azigwiritsa ntchito mankhwala amenewa mu ndondomeko yake yoyenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku University of Malawi, a Emmanuel Ngwira, ati kafukufukuyu ndi ofunika kwambiri ndipo anamukonza ncholinga chofuna kupereka upangiri komanso kuthekera kwa Amalawi poteteza miyoyo ya anthu atazindikira kuopsa kwa mchitidwewu. Choyamba ikuphunzitsa anthu kuti azitha kupanga kafukufuku oti apeze zikuchitika, apeze information yomwe ingathandize kupanga ziganizo mu nkhani zosiyanasiyana. Monga ngati project ilipoyi inali yokhuzana ndi kugwiritsa ntchito mankhwala amati antibiotics pa ulimi wa nkhuku, kuti chimachitika ndi chani kamagwiritsa ntchito mankhwala ngati amenewo. Ndi zomwe zomwe apeza pakafukufuku ameneyo zithandizira kuti tione kuti kodi tingagwiritse bwino ntchito bwanji mankhwala amenewa tikamaweta nkhuku zathu, kuti zikhale nkhuku zoti zikule bwinobwino. Kafukufukuyu anapanga ndi a Center for Social Research of the University of Malawi, Newcastle University, British Academy komanso University of Southampton. Mayeso Chikhadzula, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC masana ano, muli ndi ine Romeo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.